Sfintsol tume o Del, e pača le Devleski te avel pe tumende. Ažukas pe phral te aven. Adjes si pale sabato. Ai amaro programo žal angle, jekh vorba tuke katar o Del. Aven opral, phralale. David, shalom. Jordan, shalom. Jimmy, Giovanni, David. Mulaven me angle kal phral, sfintsol o Del tumaro trajo. Gottes reichliche Segen, Giovanni, Leo, Porsche, shalom. Astardem adjes jekh sera mai sigo, te na ažukras kada de but palal manuš. Vulaven pite mai angle, koko vula mai angle, ani Italia, kal phral Nicolas Quick, sfintsol tume o Del, Abraham, Aaron, Gottes reichliche Segen, o shalom le Devlesko pe tumende. Amaro phral anda Italia, o Koko, amaro vero, o Čurari, sfintsol les o Del. Mulaven, phralale, mai angle kal phral, adjes pale sam andi Offenbarung, ano kapitulo 4, baro dživano žal adjes, interesanto dživano žal. Ja, si but buča andi Bibla kaj inke manuš či ašunde le, vaj či dikhle pala lende, či puterde le. Toni, Köln, Chanel, Rabbi, Zaza, Petroni, Goman, Jesaja Quick, vidi vula mai angle ke khangeri, phralale, vulaven, adjes vis te rudžisaras anda gor, andal manuš anda Ukraina, numa nai adjes o dživano pai Ukraina, adjes das duma pai Bibla, pai Offenbarung. Tornado, shalom. Gino Sanchez, sfintsol tu o Del. Adjes jekh interesant dživano si. Či dav duma pa amari mos, a či putrav andi Offenbarung o dživano pa amari mos, ke kodo si sosako sar džinel, Pest, Seuchen, Kriege, kadala si le pervo buča, das sind die ersten Wehen, le pervo dukha kaj aven. Nai aman kado dživano adjes, adjes žal amaro dživano mai angle anda Offenbarung 4. Jekh baro dživano putrav tumenge adjes, interesant dživano. Bobo Quick, sfintsol o Del čo trajo. Binil tume o Del, vulaven, phralale, mai angle kal phral. Jožo, Biela, sfintsol o Del čo trajo. Amaro phral. Sfintsol o Del sakone jekhes, kon godi avel, Ronaldo, Taikom, Peter Parker, aha, vi kadala si. Okej. Či džanav kon si. Ringo, Rigo. Shalom. Či džanav tumen, o Del džanel tumen, numa šukar kaj aven po programo. Adjes pale žal amaro programo jekh časo, a dasa duma pa Offenbarung, interesant dživano, adjes putrav tumenge pa khangeri, pa amende, kapitulo 4. Si te dav duma pa zeleno smaragdo, sostar o Johannes dikhlea, kana dikhlea o trono ke mazulas leske sar jekh zeleno smaragdo. Gamandi, Petro, Petro Albatros, sfintsol tume o Del, shalom. Green On, sfintsol tume o Del, Gamandi Devleski, Kamadi Devleski. David Lobo, Pisari Duisburg, sfintsol tume o Del, vulaven mai angle kal phral, te sai astaras de vreme, ažukras mai 3, 4 minuci, 5 minuci. Šavorale anda Karlsruhe, vulaven ka khangeri, te avel vi khangeri o Karlsruhe amari o phral. Na isarav le Devleske, anda amare phral, o Sorino a o Vili, kai chide le love ai ko paisaile, andal phral anda Ukraina, kerde kadala phral bari buchi, binel o Del lengo traio. Sas le kado po ilo, ai mishto kerde, shukar kerde, binel le o Del, kerde bari buchi, line bari buchi pe peste. Shalom, Michael, sfintsol te o Del, Gloria Quick, Gutsa, sfintsol te o Del, Quick Chanel, kado si Omar Gindiv, kade mezul mange. Sfintsol tume o Del, Tri Nicolini, amaro Pastor Max, anda Brasilia. Volav ma angle, Pastor Max, ek djivano interesanto pa Apokalips dav duma, pa Revelation, kapitulo 4, len pite tumari Bibli, putren tumari Bibli, Serga Tanzabas, sfintsol te o Del. Kali Schneeberger, Don David Quick, sfintsol tume o Del, Carlo Emilio Chavo, Shalom le Devlesko pe tumaro traio. Tume dikhen ke o marimos jal, ai kadala bucha, so shai phenav tumenge, so trobul te avel, avela. Ai chi biril konik, ai kainchi, te ashavel so trobul te kerdjol pe kadia phuv. Kana avel, avel, nai so te keras, numa yek shai keras, te avas gatai, te avas gatai amare Devleske, amare Raieske, amare Kristoske. Ai vi tuke, Marek, sfintsol te o Del, binil tu o Del. Pacea le Devleski te avel pe tute, pe sa chi familia. Ande korona konik chi birisada te nashel, ke ka godi kai jalas, e korona lelas les anglal. Katkar o marimos, te avela ek marimos ke hamil pe Amerika, Europa, kai te nashes. E Biblia phenel vi tela e phuv te garadjosa, ai vi kote pe tsil tu baio. Also, nai kai te garadjos, nai kai te nashes. Numa nai ma adjes kado djivano pa marimos, kado fa ma ek aver djes, shai dasa duma roka ker thailen, vulav roka le Mozesosko. Ja, siehe eine Stadt. No, arakh la amenge, phrala, ai nash kote. Green on. Chi biril konik te nashel, so trobul te avel, avel. Kon gedil ke biril te nashel varikai, kodo trobul te del po gor ke es gibt kein Ausweg. Nai drom. Okej, kamas te rudjisavas, te mangas le Devles, angla kodo kamas te rudjis ame, kamas te las ame akana, ke si ma ek djivano interesanto, pite len tumare Bibli, thon tumare Bibli angla tumende, chi mai rudjisarav akana manushenge, kamav tu Devla, shalom, Neneto, Manola, kado si gindiv, o phral le Lolesko, anda Italia, o shav le Gigotsko, sfintsol te o Del, Neneto, vulav ma angle vi tu pe Italia. Aven phanavas amari yakha, ai rudjisavas anda kadala manush, kai si anda Ukraina, te thol o Del pesko vas pe lende, te sfintsol lo Jesus, te vusharavel lo Del, nai ma adjes djivano pa Ukraina, ai nai ma adjes djivano pa marimos, adjes dav duma pa Offenbarung kapitulo 4. Kote o kaver savato terdjilem, ai kamas, Jordan, sfintsol te o Del, binil tu o Del anda Italia, shav le Gigosko, amigo, e pacha le Devleski pe tute. Aven rudjis ame anda kodola manush, anda Ukraina, te thol o Del pesko vas pe lende, te vusharavel lo Jesus peske sfintone ratesa, ai kodo so chidam, so tradam, te avel lenge ajutimos, te birin te anklen anda them avri, Te kerel o Del te anklen anda them avri, ai te arakhen vivon skepimos katar kodo them, ai te na pitsin merimos, ai te na pitsin baio. Tate Devla, kamas te naisis tuke, Yesus, pe kadara, Devla, kai sam chidine, Devla, kadala jene kai avile, Devla, opral, Devla, po live, sintson le, lenge familien, Devla, kai len penge kada vremea te ashunen chi vorba, Devla. Ajes, Devla, ek jivano si importanto, Devla, kai ek jivano tutar anda chi vorba si, Devla, kai kames amensa duma te des, ai te des ame zor, te des ame alarimos, prijarimos, Devla. Kamav te naisiv tuke, te das pogor, Devla, che planuri, te das pogor che ginduri, Devla, te das pogor sar tu, Devla, keres chi buchi, Devla, so ame chidas ame gindo, Devla, tu dashtis te keres, Raia. Mangav te anav kadale Romen, Devla, anda Ukraina, Devla, avile gajen angla tute, Devla, te suntsos, Devla, kado them, Devla, ai pezondas amare Romen, Devla, kai si amari kumpania, amaro narodo, amari vitsa, Devla, te suntsos le bolden, Devla, te suntsos le pastoron, Devla, le servitoron, ai vi kodole Romen kai inke nai kristianuri, Devla, kai nai bolde vi pe kodola, te thos cho rat, Devla, che yakha ai cho duho ai chi zor, ai te suntsos, Devla, sa amare Romen, firisar le, Devla, katar o merimos, Devla, firisar le katar kadala bombi, katar le plombi, Devla, cho rat, Devla, te vusharavel le, Devla, te aven vusharade te la che vas, Yesus, ai chi pacha, ai cho duho, ai chi zor, Devla, te avel pe sako yek. Nais tuke, Tate Devla, le dar anda lengo ilo, Devla, le duk anda lengo ilo, Devla, le panik anda lengo traio, Devla, ai inker le tu, ai jutisar le tu, ai suntsosar le tu, Devla, ai suntson sa kodole Romen, Devla, kai dine anda ilo, Devla, han si love po ajutimos kadale Romengo ande Ukraina, Devla, sa kodola familii, Devla, sa kodola manush kai dine, Devla, ai kai dine, Devla, po ajutimos, Devla, tu te suntsos le ai te puchines lenge palpale mishtimasa, suntsomasa, sastimasa, ajutimasa, Devla. Cho duho ai chi pacha te avel pe sa kodola manush, pe sa kodola familii, Devla, kai ajutisarde, Devla, ai kai thode pengo lov, Devla, po ajutimos kal kaver manush kai trubul le, Devla, kai le ando problemo, ando marimos, andi bida, ando chin, ando nekazo, Devla, tu san ek Del lasho, ai o suintsemos te avel pe sa amare Rom, pe sa i lumia. Nais tuke, Tate Devla. Amen, Yesus. Amen. Amen. Te mai janen, o kaver kurko dam duma pa kapitulo 4 anda Offenbarung, Apokalips, Revelation. Ai kote tsikadem tumenge ko kapitulo 4 si ek punkto kai tsikadas o Yesus le Johanoske, o disiplo o Johannes, o Jünger o Johannes, tsikada leske o Yesus e khangeri ando rayo. Tsikada leske sar avela e khangeri lini pa kadia phuv, ai ingerel la o Kristo pesa ando rayo. Te del o Del ame savore te arasas kai kodo punkto, te avas line. Vai kodola kai mule angla kodo sar te avel e Entrückung, vai ande vremea katar e Entrückung te avas savore, ai te jas tar savore amare rasa, amare Kristosa, te na dikhas pe kadia phuv e bida, o chino, o nekazo, kai avela inke, kana avela o Antikrist pe kadia phuv, kodola 7 bersh te poronchil, kodola 7 bersh kai si leske dino katar o Del, te kerjol vo birevo pe kadia phuv, ai te nishtil le manushen, ai te nishtil sa kodolen kai train ande leski vremea. Ame chi avas ande kodia vremea, ke o kapitulo 4 tsikavel amenge sar lel ame o Del. Jinadem tumenge o kaver sabato pa dui bar kai bushol yek yaspis, ai yek zardes. Ai tsikadem tumenge ke kodola bar si ek pilda po Kristo. Numa mai sas ek bar, o smaragd. Ai kamav hansi skurto te tsikavav tumenge so si pa kado bar o smaragd, ke o Johannes phenel ke kadia strefialas kote ka trono, kadia meazolas leske sar o smaragdo. O smaragdo si les dui bucha, kado bar, Edelstein bushol, vo si ek kuchi bar sar o diamanto, sar o brilianto, vo si kučibar, o smaragdo, vo si zeleno, numa leski Eigenschaft si ke vo lo mai zuralo sar sako diamanto, kado smaragdo, kado sai dikhes tu korkoro ando Google. Yek Eigenschaft si ke lo zuralo, de fial zuralo, zuralobar si vo, ai leski duito Eigenschaft si ke kana daštisa te pharaves les, zorasa te pharavesa les, vo či phadžol ande dui, či phadžol ande trin, či phadžol ande štar, vo phadžol ande 1000 kotora. Perčea kerdžol, vuladžol, de fial zurales vuladžol, sar te pharaves ek felastra autoski, kada vo ande but kotora pharadžol. Ande but cinore, hurdore kotora pharadžol. Pe yek rig lo de fial, de fial zuralo, ai pe kaver rig lo kovlo ai respil pe ande but. Ai kadala dui Eigenschaften, kadala dui buča sas ka Kristo. O Kristo sas de fial, de fial zuralo, ke Bibla phenel vo sas 100 procenturi Del pe kadia phuv, ke le demonuri de dural kana dikhenas les, le manuš kai sas besessen, kai sas demonia ande lende, dikhenas de dural le Kristos ai phenenas: So manges tu amendar, tu šav žuvindo le Devlesko, vai tu sunto le Devlesko, so manges amendar? Ai ek vorba phenelas ai le demonuri anklenas avri. Vo sas 100 procenturi manuš, o Kristo pe kadia phuv, numa o Kristo sas vi 100 procenturi Del pe kadia phuv. Dui Eigenschaften sas les. Vo sas vi Del, ai vi manuš. Vo sas 100 procenturi Del, ai 100 procenturi manuš. Ai dikhas mai kadia buči, ke e putiara, e zor kai sas le Kristos, e balval ašunelas pe leste, o beršin ašunelas pe leste, o pai, le talazuri, e mera ašunelas pe leste. Phenda ka Petrus, ža Petrus, ando gor le paiesko, kana trubulas te žal ando templo, ai te pučinel o lov te entril ando templo, ai trubulas les dui telara, dinaruri. Ai phenda ža Petrus ke ažukrel o mašo, ai ando mui le mašesko si dui telara, kai yek tuke, Petrus, ai yek mange te pučinas, te entris andre ando templo. O Tempelsteuer te pučinel. No, vi le maše ai ašunenas pe leste. Kana phenda le Petrusoske, ža Petrus ando maškar le paiesko, ai šude či sita, le maše ašunde o glaso le Kristosko, ai le maše gele andi sita katar o Petrus, apo sostar o Petrus kada de but maše astarda, kai či mai birilas te mai thol ande pesko šifo, ande pesko parahodo, ai kada akharda le kaver šifuri kai sas paša leste, ai vi kodola pherdas o Petrus. Kate dikhas ke kasavi putiara sas ka Jezus pe kadia phuv, kasavi zor sas les, ke vi natura, vi le žigeni ai ašunenas, vi le maše ai ašunenas pe lesko glaso, i natura ašunelas po glaso le Kristosko. Kadala dui Eigenschafti: yek, če zuralo sas o smaragdo. Ai duito si e Demut le Kristoski. Ke kai pharadžol o smaragdo, kana pharaves ande 1000 kotora žal, kote dikhes če kovlo lo, ke či biril te ankerdžol, kana pharaves les ande dui kotora, ande štar kotora, ande šov kotora, šela, 1000 kotora hurdžol kodo smaragdo, kana pharaves les, ande 1000 kotora hurdžol. Ai kado sikavel leski Demut, sar o Jezus perada pe, lesko kovlimos, leski Liebe, lesko kamnimos, leski Barmherzigkeit, leski Niedrigkeit. Kadala dui Eigenschaften si ando smaragdo andre: če zuralo lo, numa vi če kovlo lo, če domolo lo, sar peravel pe tele, kada sas o Jezus. Vo sas demütig, vo sas kai peravelas pe tele, vo sas manuš kai arasla ando Mateus 13 te halavel le pungre le apostolonge. Kada arasla o Jezus, vi le pungre le apostolonge te halavel le. Akate dikhas ek bari buchi ande kado bah o smaragdo sar o Johannes dikhlea les. Numa mai dikhlea variso, ai mai si ek pilda pa kado smaragdo, ai dikhen či interesant, ano dujto buch o Moses, putren mansa e Bibla, kamav kado te džinen mansa, ando 39-to kapitolo, phenel variso pa smaragdo. Ai dikhen či interesant. Kana da o Del ka Moses e ordina te ašarel e tablica pe lesko kolin, ka Aaron te ašarel e tablica kana intril andre ando tabernaklo, ande Stiftshütte, te aven kote ek tablica kaj si 12 bah pe late. Ai voi sas ande štavah trin, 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 ai trin. Kadea sas voi ane trin kotora po štar, ai opral trin, tele trin, mai trin, ai trin, ai kadala sas 12. Ai le anglune trin bah, ašunen so sas, o pervo sas o zardes, ano kapitolo 39, ai verso 10. Phenel: Ai pher kodea tablica ande štar fialo bah. Le pervo trin te avel ek zardes, ek topas, ai ek smaragd. Kado ando Phuro Testamento. Ašunes? Ando Phuro Testamento o smaragdo si o trito bah. Ai dikh akana ande Apokalips, džinavav tusa ano kapitolo 21, ano Nevo Jeruzalem, pale del duma pa smaragdo, ai pal bah, pal ziduri le foroske, katar o Nevo Jeruzalem, ai kate pale arakhas o smaragdo, numa o smaragdo nai ando trito than, dikh kaj lo smaragdo. Phenel: Der erste Grundstein war ein Jaspis. O pervo fundamento le zidosko sas o jaspis. O dujto sas o zafir, o trito o kalcedon, ai o štarto sas o smaragd. Sozdar akana thol ka Nevo Jeruzalem o smaragdo ka štarto rig. Nai ka trito, sar ano Phuro Testamento, po kolin katar o Aaron, ka fundamento le zidongo ando Nevo Jeruzalem, kaj avasa ame savore, te rasas ka amaro Del, phenel ke o smaragdo ande štarto rig. Ai sikavav tumenge sostar ande štarto rig. Ai interesant dživano si sostar ande štarto rig. Ai džinavas kado ano Pervo Moses 29, Pervo Moses, puter mansa, te džav tumensa andi Bibla, te dikhen, či interesant, sar o Del kerel peski buči, kapitolo 29, ai sar o Del thol. Ai dikhen akana. Ano kapitolo 29, ai anda verso 31, sikavel amenge kate le šave katar o Jakob, le pervo šave katar o Jakob, kaj sas les katar leski romli kaj bušolas Lea. O pervo šav bušolas Ruben. O dujto šav bušolas Simeon. O trito šav bušolas Levi, ai o štarto šav bušolas Juda. Ai katkar dikhas, tela le ziduri le foroske, o Grundstein, o fundamento, katar le ziduri le foroske, katar o Nevo Jeruzalem ando rajo, phenel ke o štarto bah si o smaragdo. Kodo bah kaj dikhlea les o Johannes, kana cirdea les o Jesus opre ando rajo, phenel ke dikhleas o trono, dikhleas ke mezolas kote po trono sar o jaspis, o zardes, ek Regenbogen sas, ai onkolilas o trono, ai dikhlea ek bah kaj bušolas smaragd, kadea leske mezolas. Ai o smaragd dikhas ando nevo Jeruzalem lo, tela o fundamento le zidongo ando nevo Jeruzalem ka štarto bar. Ai o štarto šav katar o Jakob andaj vica Israel, o štarto šav bušol Juda. Ašunes? O štarto šav bušol Juda. A interesanto si, ko Jezus avilo ai anklisto anda štarto šav katar o Jakob, andaj vica Juda, andaj vica le Davidoski, ai vica le Davidoski sas i vica Juda. Ai anda kodo dikhas ke o smaragdo ando nevo Jeruzalem lo ando štarto than te cikavel, ka ano Phuro Testamento sas o bar ka kolin le Aronosko ando trito than. O Del o Dad, o Del o Šav, a o Del o Svinto Duho. Ašunes? Ando trito than. O Del o Dad, o Del o Šav, o Del o Svinto Duho. Ando trito than sas. Ke sas ando Phuro Testamento. Kate e vorba inke či kerdžili mas ano Phuro Testamento. O Jezus e vorba inke nas pe kadia phuv. Nas o Jezus Del pe kadia phuv. O manuš nas inke Del. O manuš anda rat ai anda mas, kai dai les o anav Jezus, amaro skepitori, nas inke pe kadia phuv. Numa trubulas te anklel anda štarto vica, anda Juda, ai anda Juda anklisto o Kristo, o Jezus, o Šav le Devlesko, ke de katar o Jezus sas andaj vica Juda. E de katar o Jezus, e Maria, voi sas andaj vica Juda. Ai kate dikhas akana sostar ando nevo Jeruzalem pomenil o smaragdo ando štarto than, ke importanto si, wichtig si, te žanas ke kado Del kerdžilo manuš pe kadia phuv. Johannes 1:1 phenel: Anda gor sas e vorba. E vorba sas ka Del, a e vorba si o Del. Ai o verso 14 phenel: A e vorba kerdžilas manuš, e vorba kerdžili rat, kerdžili mas. Ai dikhlam e vorba maškaral amende, o Šav le Devlesko. Ai kado si so kate cikavel ke anda štarto šav katar o Jakob si te anklel o skepitori la lumiako. Andi Offenbarung 12 del duma pa šerkano o lolo, kai rodel te mudarel la žuvlake bebekos. I žuvli kai si la ek diadem po šero, kodola si le 12 vici Israel, le 12 šave katar o Jakob, a jekh andal šave katar o Jakob, anda leste, andaj vica Juda, kerdžila amaro skepitori o Jezus Kristus, o šav, o žuvindo le Devlesko. Ai kado si so o Johannes dikhlas, o smaragdo si ek pilda, kate dikhas ano Phuro Testamento nas vo ando štarto than. Makar ke o šav o Juda ando štarto than sas, ke vo si o štarto rakhado katar o Jakob. Vo trubulas ando štarto than te avel o bar, o smaragd, po kolin katar o Aron. Numa dikhas ke nas ando štarto than, vo sas ando trito than. Makar ke o Juda sas o štarto šav katar leski pervo romni kai bušolas Lea katar o Jakob. Vo trubulas ano štarto than te avel kodo bar po kolin, pe tablica le Aronoski kai reprezentil le 12 vici, kana žalas andi Stiftshütte, ai anelas o rat le bakroresko po jertimos la kumpaniako. Kate dikhas akana o Jakob anel i buči, cikavel i buči ke o Phuro Testamento sas, ai makar ke sas vo o štarto šav, sa thol les ka trito. O smaragdo ka trito lo, nai ka štarto. Sostar? Ke o štarto reprezentil ko Del avilo pe phuv maškaral le manuš, aj traisarda o Del pe kadia phuv. Kado sai džines ando 2 Korintia 5, verso 19 phenel: O Del traisardas ando Jezus, aj sas depa Jezus pe kadia phuv le manušenca o Del. O Del sas ando Jezus, aj traisarda depa Jezus pe kadia phuv le manušenca. O Del vulisto pe phuv maškaral le manuš, aj trailas le manušenca. Aj kado si kaj sikavel ke ma naj ande vrama la khangeraki, kaj rakhadžil i khangeri, kaj avila o Jezus, kaj mulo anda late, uštilo o trito džes, aj pučinda la peske ratesa ka trono le Dadesko, kaj la lako merimos, le manušengo merimos pe peste, manušenge dukha, manušenge činuri, la amaro bezer pe peste, mula amaro merimos, la amaro čino pe peste. Aj o trito džes uštilo, aj khangeri uštili lesa, rakhadžili lesa. Vo rakhada la anda pesko ilo, kana e sulica pharadas eketan lesko ilo, aj pusada e sulica ande lesko ilo, šordžilas rat, aj pala kodo šordžila paj ke ma nas paj, nandžilo komplet anda pesko rat depa khangeri. Aj kado si akana ke či maj sikavel o trito than si o smaragdo, naa, o baro smaragdo, so Johannes dikhla ke miazolas leske po trono ek smaragdo, si pilda po Jezus, akana o smaragdo arakhel andi Apokalips, ando Nevo Jeruzalem, o štarto than arakhel, telal fundamenturi le zidoske, Grundstein, Mauer, telal fundamento le zidonge, phenel o štarto than arakhel sostar, o Del o Dad, o Del o Šav, o Del o Svinto Duho, aj o Del o manuš. Ašunes? O Del o manuš. Pe kadia phuv avilas o Jezus, aj vo sas čačes pe kadia phuv, ando mas, ando rat, ando mas, sar Del, sostar, ke pe leste nas bezer, pe leste nas doš. Vo nas bezerhalo, vo nas došalo. Ke vo kerdžilo, rakhadžilo anda Svinto Duho, depa i žuvli, depa i šej e bari kaj bušolas Maria, leski dej. Aj kado si importanto te dikhes talares, te prižares, ke o beng phenel andi Bibla sikavel o dušmano, sikavel ke o Jezus nas manuš. Aj nas anda rat, aj anda mas. Aj i vorba le Devleski phenel, kongodi phenel ke o Jezus či avilo, či avilo ando rat aj ando mas, kodo si o antikrist. Sako kaj phenel ke o Jezus či avilo ando rat aj ando mas, kodo si o antikrist. Aj kado si interesant talares te prižares, te des po gor, ke o Johannes či dikhla ferdi jekh smaragdo, trubul talares so si kado smaragdo. Te des po gor sosko semno si kaj kado smaragdo, soski pilda si kaj kado smaragdo, talares te prižares soski Bedeutung, sosko semno si les, sosko dživano si les, so si palal ramome, so kamel te sikavel, so si ramome palal, ande kadia buči pa kado smaragdo o zeleno, kaj phenel amenge o Johannes pa leste. Aj kado si importanto, wichtig si kado, kado kamlem ferdi angla kodo te phenav tumenge, de maj anglal sar te žas pal 24 phure, te kerav tu talares, so si pal 24 phure. Aj kado sas mange importanto te phenav tuke, phrala, te ašunes. Ašunen so phenel e vorba le Devleski. Ando Johannes lil, saj putres kapitolo 4, phenel kada: Mure phral kaj kamav tume, na pačan sako duho, numa keren e kontrola pel duhuri, te si von katar o Del, vai te si von katar ek profeto chochamlo kai avilo ande kada lumia. Pa kako sai prijaren savo si o Duho le Devlesko. Sako duho kai preznail ko Kristo avilo ando mas, kodo si chaches katar o Del. Ai sako duho kai chi preznail ko Yesus chi avilo ando mas, kodo nai katar o Del. Ai kado si o duho katar o antikrist, kai tume ashundan pa leste, kai trubul te avel pe kadia phuv. Ai kado si kai o dushmano nai leske mishto, ke o Del kerdilo manush ai traisarda o Del mashkaral amende, sar manush. Ai dikhlea o Del sar train le manush, sosko chino si le manushen, sosko problemo, sosko zumaimata si le manushen. Ai kado vi ando Hebrea 2 phenel, ai tsikavel kado, ke ande kodo kai vi vo nakhleas biril talarel le manushen, kai nakhen o zumaimos, ke vi vo pe kadia phuv sas anda rat, anda mas manush, ai vi vo sas zumado pe kadia phuv. Ai kado si ek buchi kai trubul talares, so si pa kado smaragdo, ferdi dui trin vorbi me phenav, ai dav gatai, sostar ando Phuro Testamento ando trito than sas, ke sas o Dad, o Shav, o Svinto Duho ando cheri, ando rayo, ai dicholas leski zor pe kadia phuv, numa ando Nevo Testamento, kana rakhadilo Yesus, phenel ke Vorba kerdili mas, o Del, kai si Vorba avilo pe kadia phuv ai tsikadilo le manushenge sar manush. Numa sar manush sas vo kada de zurales perado tele, ai kada zurales perada pe tele, ke vi le pungre le manushenge haladas. Ai kado si sostar ando Nevo Yeruzalem, ando kapitolo 21 tsikavel, ke o smaragdo ando shtarto than si, phenav mai ek data, te alaras vi ame. Ke o Yohanes so dikhlea o smaragdo, dikhlea o smaragdo sar te dikhel le Kristos, ke o Del kerdilo manush. Ke o shtarto shav katar o Yakob, katar leski romni e Lea, sas o Yuda. Ai chi pasuil, phenav mai ek data, chi pasuil. Te thol leska trito than kana vo si o shtarto shav. Numa kado shtarto shav dikhas ande Offenbarung, ande Apokalips, ande Revelation, ke thol les ando shtarto than, kai lesko than kai trubul te avel. Ke vi o Yuda sas o shtarto shav katar e Lea, o shtarto shav katar o Yakob, ai kodo sas lesko than. Ai kado than leas ferdi, ke e Vorba kerdili manush, ai kodo manush pe kadia phuv, o Del pe kadia phuv busholas Yesus Kristus. Ai pa kado janas les, ai pa kado prijarda les vi o Yohanes, anda kodo dikhlea ande leste ke vo si kodo smaragdo. Gindiv ke alardan, chi mai trubul mai ek data te phenav, svintsol o Del tumaro trayo, ai pacha le Devleski pe tumende. Akana jas ando verso 4. Ai shunen so ramel kathe. Ai ando kolo katar o trono sas 24 tronuri. Skamina, tronuri sas. Ai pel tronuri sas 24 phure. Ai von sas vurade andel tsala le parne. Ai sas le pe lenge shere kuroni sumlakune. Ai kathe kamav te tolmachiv, te tsikavav tuke so si ande kado jivano, numa te sai kerav tu talares, trubul te jinavav vi o verso 10. O verso 10, trubul vi kodo te jinavav, kaste te sai alares. Phenel kada. Jinavas vi o verso 9. Ai kana kodola štar luvudinas aj denas gloria kodoles kaj si po trono, kaj trail po trajo le trajosa, le 24 phure denas čanga angla kodo kaj si po trono, rudžinas pe leste, kodo kaj trail d'anda gor ži ando gor, aj thonas penge kuroni tele angla leste kaj leske pungre anglal kaj lesko trono. No dikhas ek buči so mange si importante phenav tuke, le 24 phure či ankrenas le kuroni po šero. Aj le kuroni nas pe lengo šero ankerde, von lenas le pa šero, aj thonas le kal pungre kodoleske kaj bešelas po trono. Denas čanga angla trono, aj lenas penge kuroni pa šero, aj thonas le kaj leske pungre angla lesko trono. Žas palpale ka dživano 4. Kamas te dikhas kon si kadala 24 phure. Si ma duj buča kaj kamav te cikavav tumenge, kon saj si kadala 24 phure. Len tumari Bibli, putren tumari Bibli, aj džinen manca te saj alares kado dživano pa soste dav duma. Ašun akana mišto. Le 24 phure, phenav tuke, cikavav tuke me, sar akana dam duma, si le 12 vici anda Israel, le 12 šave le Jakoboske, aj le 12 apostolori le Kristoske. Či dav duma pa Judas, ko Judas hasajlo, manas, aj thodine ke manušes kaj bušolas Matias, kado saj džines ano Akto kapitolo 1, saj džines kado, ke losarde ando than katar o Judas, jekhe manušes kaj sas vi andi vrama le Kristoski lenca, aj thode ke manušes kaj bušolas Matias, no Judas naj. Aj vi andal 12 šave katar o Jakob, jekh andal šave kaj bušol Dan, e vica Dan. Či me arakhes la anda 144 000, kaj si semnome po čikat katar o Svinto Duho le Devlesko, ke o anav Dan ma naj, aj si o anav Manase, o šav katar o Jozef. Sas o Efraim aj o Manase, le duj šave kaj sas le Jozefoske, kaj sas ande vrama kana trailas ando Egipto. Aj te džinesa ando kapitolo 7, saj džines pa le 144 000 židaja, kaj si semnome po čikat, ande k semno le Svintone Duhosko te na azbal o antikrist kodole manušen ko Del thoda le peske rigate, 144 000, andal 12 vici anda Israel. E vica Dan naj andre, e vica Manase la o than katar o anav o Dan, saj džinesa kado povurmo maj angle. Aj kate dikhas le 12 vici anda Israel, aj le 12 apostolori le Kristoske. Tu akana pušes mandar, sar aves tumario pe kado. Kado ramol andi Bibla. Tu phenes akana sar, čačes ramol kado andi Bibla, šora či ašundam kado. Me džinavav tuke. Puter manca e Bibla, andi Offenbarung, kapitolo 21, džinaves manca, aj d'anda verso 9, džinavas ketane, aj arakhas le 12 vici anda Israel, aj le 12 apostolori le Kristoske. Ašunen. Aj avilas mande jekh andal efta anđelori, kai sas le chare laxolake, kai avilas pe kadia phuv. Adia man sa duma ai phenel: Aidi, kamav te tsikavav tuke e juvli, e terni le bakroreski, le terneski. Ai vo ingerdas ma ando duho pe yek bari plai. Ai tsikadia mange o sunto foro kai bushol Jeruzalem. Ai vulisto Jeruzalem tele anda cheri, anda raio, ji angla Del. Ai sas e gloria le Devleski ande kado foro. O lampash anda foro sas sar o bar kai bushol yaspis. Kada de vujo sar o kristalo sas. Sas ka foro ek vucho zido. Ai 12 vudara, ai pel 12 vudara beshenas 12 angeluri, ai 12 anava sas ramome pel 12 vudara. La anava katar le 12 vitsi anda Israel. Le 12 anava katar le 12 shave le Jakoboske, ke Israel bushol o Jakob. Ke o Del paruda lesko anav, kana marda pe o angelo lesa, kai phenda: Mek ma, ai vo phenda: Chi mekav tu, o Jakob, sode chi svintsos ma. Ai pushla lestar: Sar bushos? Jakob. Te na mai bushos Jakob, numa te bushos Israel. Ai de atunchara le Jidaia bushonas e vitsa anda Israel. Ai kate dikas le 12 vitsi anda Israel. No kate još si ando foro le 12 vitsi le Jidanonge. Le 12 anava si le 12 vudara katar o nevo Jeruzalem kai vulel anda cheri, ai ande late si gloria le Devleski, ai kodo foro beshelas angla Del, angla trono le Devlesko. Ai strefialas ande ek strefiaimos sar o bar o yaspis, kada de vujo sar o kristalo, kada phabolas e yak le foroski. Ai dikas ke le 12 vitsi, le 12 vitsi anda Israel sas le 12 vudara katar o nevo Jeruzalem. Ai ramol ke pel 12 vudara beshen 12 angeluri, ai le 12 angeluri si veshta. Veshta si kai len sama, kai kontrolin kon del andre ando nevo Jeruzalem, ai chi muken fikas anda foro o Jeruzalem te entrin andre, ke le angeluri si kote sar le angeluri kai sas ando Garten Eden kai thoda le ande vrama katar o Adam o Del. Svintsol te o Del amaro phral anda Mexico, svintsol les o Del, o Janko, kai lo vivo o phral, o pastor Janko, ai sa kodola phral kai si o phral. Le 12 angeluri si yek fialo angelo sar sas ando Garten Eden, kai nas troma la Evake, le Adamoske te entrin andre ando paradis, te len anda kopachi le traiosko. Ke vi ando nevo Jeruzalem si kopachi traiosko, kodo shai djines de anda verso 5, shai djines kote, mai tele, ai vi mai angle shai djines ando kapitulo 22, pale del duma pa kopachi, kai phenel ke andel pesko frukto 12 var ando bersh, ai kate dikas ke le angeluri pel 12 vudara beshen, ai pel 12 vudara si 12 anava, ai kote si le 12 shave le Jakoboske, lenga anava, le 12 vitsi Israel. Konik chi intril ando foro te na nakhela pa kadola foro, ai pa kadala vudara. Ai te shai nakhes pa kadala vudara si ke trubul te nakhes pal 12 vitsi anda Israel. Ashunes? Le 12 vudara si 12 anava, le 12 anava si le 12 anava katar o Jakob, leske shave, le 12 vitsi anda Israel, ai te kames te intris andre, trubul te nakhes katar e vitsa Israel, te intris andre ando foro le Devlesko ando Nevo Jeruzalem, te na nakhesa pa e vitsa Israel, a e vitsa Israel si o mai vazdino, o bah kai ankerjol sa, si e vitsa Juda, e vitsa Juda, ai koda e vitsa Juda kotar anklista amaro skepitori, o smaragdo, o sardes, o jaspis, so dem duma vi o kaver kurko pa lende, kado si kai sikavel amenge ando foro chi intris, chi intris te na nakhesa pa Israel. O skepimos, phenda o Jesus ando Johannes 4, kai juvli, kai 5, kai Jakobsbrunnen, kai 5 katar o Jakob, ando Johannes 4 phenda: Chi janes, juvlio, ko skepimos avel katar le Jidaia, katar le Juden, katar le Jidaia avel o skepimos. Ai chaches o Del lo sarda le Abramos, le Isakos, le Jakobos, paruda lesko anav, ai thuda lesko anav Israel, a le 12 shave le Jidaia, kodola si o losardo narodo le Devlesko, ai pa kado losardo narodo le Devlesko, ame arakhlam o skepimos kastar, katar le Jidaia. O skepimos avel katar le Jidaia, o Jesus sas jidano, chacho jidano anda vitsa Juda sas o Jesus, kado sas o shinaimos anda gor, amaro skepitori si jidano. Amaro Del, pe kadia phuv kai avilo, kai kerdilo manush, si jidano, kodo kai mula tuke ai mange po trushul, sas jidano. Anda kodo vi mudarde les le Jidaia. Ke lengo sas. Le rasha mudarde les, thode les po trushul, ai katiar dikhas, chi intris andre ando foro, o Jeruzalem, o foro kai si sar ek terni ashardi, preparime, ai vulel tele peske terneske, ke phenel kathe. Aidi Johannes, phenel o angelo, sikavav tuke e terni le terneski, e terni le bakroreski, ai dikhel la sar anda raio vulel tele, sar ek foro, sar o foro sunto Jeruzalem, ai phenel ke 12 vudara si kai kado foro, ai chi intris andre te na nakhesa katar o skepitori kai bushol Jesus Kristus. Vo phendas ando Johannes 10, me sim o vudar. Me sim o vudar. Ai kongodi kon chi nakhel pa kado vudar si ek chor. Ai zumavel sar ek chor te nakhel pa e fenestra, vai pa tahto, vai pa e rig, vai sar godi kamela o manush, numa kon chi nakhela pa vudar, kodo si ek chor, ke chi akseptuil le Kristos, le Jesusos, sar pesko skepitori, sar pesko Del, sar pesko Rai, ai chi peravel pe angla leste tele. Numa dikhas akana mai angle, ashun akana mai angle, dikh che interesant. Pa e rig e Osten trin vudara, pa Norden trin vudara, pa Süden trin vudara, ai pa Westen trin vudara. Sostar kada? Ke o foro lo kvadratiš, janes so si kvadratiš? Vo nai runto, vo si kvadratiš. Kvadrato si o foro. Katjar si trin vudara, katjar si trin vudara, katjar si trin vudara, katjar si trin vudara. Ai akana si interesant, ashun akana. Dikh che interesant. Akana trubul te dikhas pe soste si kado foro vazdino. So si o fundamento le forosko. Na le zidongo. Ke ame djinadam pal bah, anda verso 19, kapitolo 21, ai djines pal fundamenturi le zidonge. Numa trubul te djinaves pa fundamento le forosko. Kathe djinaves vi mai angle ke ando foro ma nai, ando Nevo Jeruzalem ma nai templo. Ma nai templo. Sostar ma nai templo? Ke o Del vo si o templo, ai o Kristo, o bakro, vo si o templo. Kai ramol kado? Ando verso 22 phenel: Ai me dikhlem ek templo andre, ai kodo templo si amaro Rai, amaro Del. Ai vo, ai o bakro si o templo maškar ando foro o Jeruzalem. Ai templo chi mai trubul, sostar? Ke o templo sas kerdo, o thano mai sunto, kai sas garado, o thano sunto, ai o altari kai mudarenas le bakroren ai shorenas rat. Ando Nevo Jeruzalem nai rat so shorjol pe. Ando Nevo Jeruzalem nai than sunto kai keres buchi, ai o than o mai sunto, o garado, kai si o tabernaklo, kai si e Stiftshütte, kai si e lada, kai si le 10 krisandre, o thano garado, o firango, kai chi mukelas o manush te intril andre sar fredigdat ando bersh. No, ando Nevo Jeruzalem templo ma nai, ke o Del korkoro vo si o templo, ke vo shinda o firango kana mulo pe trushul o Yesus, shindjila o firango, ai puterdjila sa, ai chi mai trubul templo, ke pe gadia phuv si amaro stato, o templo le Sfintone Duhosko, numa kana avas ando rayo, si o Del o Dad, ai o Shav o bakro, amaro templo, ai amen templo chi mai trubul ame, ke ame chi mai avasa ande kako stato, la phuviako, numa avasa ando stato le cheresko, kai bushol o stato la gloriako, ai amen trubul ame ferdi o Del o Dad, ai o Del o Shav, ai von avena amaro templo. Numa interesant si pe soste beshel o foro o Jeruzalem. Ai akana jinav tuke pal 12 apostoluri le Kristoske. O verso 17, ashun akana mishto. Ai le ziduri le foroske sas 12 bar, ashunes, le ziduri le foroske, sar kai ankerjolas o foro, pe soste ankerjolas o foro, na le ziduri kai onkolin o foro, nai le ziduri kai onkolin o foro, me jindem che baro si o Nevo Jeruzalem. Jindem leske, si ramome andre, shai jines ando verso 16, ai shai jines. Ai shai keres kalkulatsiona. Ai me kerdem kado, o foro lo 2220 kilometri de lungo, de buflo. Ando buflimos lo 2200, ando lungimos lo 2200 kvadratish. 2200, si leske ziduri. Ai akana jinavas pa foro, ashun. Und die Mauer der Stadt, o zido le forosko, sas vazdino o foro pe 12 bar. Ai pel 12 bar le foroske sas le 12 anava katar le 12 apostoluri le bakroreske. Ashunes? Le 12 apostoluri le bakroreske sas le 12 bar kai ankrenas o foro. Ai dikh akana jinav tusa ek buchi, ando Nevo Testamento, mai angle, kai kerav tu talares te prijares, ando Efeza 2:20, ai akana biris fama kado jivano ando Efeza talares te s mai mishto, pala kako so akana ashundan, biris o Efeza akana mai mishto talares, lesko jivano, sostar o Paulus kado phendas. Ke trubul te janes, akana godi phenava ka sako jivano, vi o Paulus sas ji ando trito rayo, ai vi lesa o Del da duma pal bucha le garade sar vi ka Johannes, ai o Del but bucha purisarda le Paulusoske. Sostar o Paulus pe kasave vorbi, ai pe kasave jivanori avel. Ashun akana mishto. O verso 19, Efeza 2, ai verso 19. Ashunen. Chi mai san streia ai goshti, numa tume san manush kai traina ando foro le Devlesko, ai akharde kamade le Devleske avena. Kai train lesa ande lesko foro, ande lesko kher. Ai phenel, kado kher le Devlesko si buduime, vazdino, po fundamento le apostolongo, ai po fundamento le profetongo. Ashunes? Phenav tuke mai ek data. Kado foro le Devlesko, o sunto, Si vazdino po fundamento le apostolongo, le apostolori, le bakroreske so džindam akana, le 12 bar, kaj si o foro Jeruzalem vazdino, aj po fundamento le profetongo. Aj kon ankrel le apostolon, aj kon ankrel le profeton? O Jesus Kristus, kevo si o bar, o maškaruno, kaj ankrel sa. Vo si o Eckstein. Vo si o bar, o maškaruno, kaj ankerdžol sa ande leste. Ke te na avel vo, te na avel vo, o Israel naj. Ke anda Israel avel o skepimos, kastar? Anda e vica Juda, katar o Jesus Kristus, kaj rakadžilo katar i Maria, kaj si andal Židevori. Aj von le Židevori si le 12 vudara, ke konik či intril andre, te na dela čanga angla Kristo, angla Jesus, kaj avel anda e vica Israel. Kon či primil le sar skepitori, či arakhel vudar te intril andre. Trubul te akceptuil ke amaro skepitori avel anda e vica Israel. Atunči si tu vik vudar te intris andre, kodo bušol kaj o džes kaj dan tu le Devleske, o džes kaj primisardan leski vorba, o džes kaj dan čanga angla leste, o džes kaj lan le Kristos sar čo skepitori, sar čo Del, sar čo Raj, kaj kerdžilas o rakhaimos le duhosko ani čo trajo, o paruimos le duhosko ani čo trajo, ke primisardan o šav le Devlesko, primisardan e vorba, primisardan kodoles kaj avilo anda e vica Israel, arakhlan ek vudar te intris andre ando nevo Jeruzalem. Numa kado nevo Jeruzalem si vazdino pe 12 bar. O foro Jeruzalem si vazdino pe 12 bar, aj kodola 12 bar si le 12 apostolori. Sostar? Ke kana o Jesus gelotar ando rajo, či getosajli leski buči. Leski buči phiradela maj angle le 12. Aj ande 12 kerdžile atunči 3000. Aj ande 3000 kerdžile atunči 5000 Židaja, sa Židaja. Pala kodo, gela o Petrus ka Kornelius, ka Romano, kote boldžile le manuš kaj na Židaja, dine pe le manuš le Devleske kaj na Židaja. O Filipus gelo andi Samaria, araslo kal Samarita, kaj sas čudine katar le Židaja. A o Paulus gelo pa atunči kal nacionen, amende, kaj nacioni gelo, aj vazda khangera, predikuisardas, aj sol 12 gele aj predikuisardine e vorba le Devleski, aj von sas vi Židaja le 12, numa von sas vi kristianori rakhade anda duho le Devlesko, le apostolori le bakroreske. O skepimos avel katar o Židano, aj vi khangeri, o evangelium avel katar le Židaja. Aj anda kodo, avas palpale ka amaro dživano, ke či kamav pralungo te kerav, kapitolo 4 žas palpale, kate dikhas akana, aj alaras fama, alaras fama, so kamel kada vorba te phenel, so kamel kada vorba te sikavel amenge. Ke kadala 24 žene si le 12 anda phuro testamento, kaj astarda o Del anda phuro testamento le Abramosa, le Izakosa, le Jakobosa, aj pala kodo andal 12 vici Israel, atunči losardas o Mozes, pala kodo žanas ke sas bare profetori, sas amperaci, sar o David, o Salomon, aj sa kada vica žal anda phuro testamento, ži kaj vrama le Kristoski. A katar e vrama le Kristoski losarda pesko Jesus 12 apostolori, aj kodola 12 apostolori si le 12 fundamentori katar o foro o nevo Jeruzalem. Kadala 24 phure reprezentin e khangeri. Aj sikavav tuke pale sostar reprezentin, puter manca Offenbarung 19, 19, aj verso 6. Puter manca e Bibla, aj šun akana so phenel kate. Aj me ašundem sar ek baro glaso. Sar but manuš, mij, mij manuš, cipin. Ande ek baro glaso. Sar ek pai kai šordžol, kadea sas kado glaso, kadea de zurales. Sar ke rondžal. Ai phenen savore ketane: Haleluja. Kodola but džene, kodola but manuš, kai le manuš či džinenas le. Ai phenen kakala vorbi: Amaro Rai, amaro Del, leste kai si mai bari putiara, vo les pesko than, ai les pesko skamin. Hat sein Reich eingenommen. La pesko than, ai pesko skamin, peski omperecia. Aven raduis ame, aven veselis ame. Ai das leste sa o barimos. Ke o abiav le bakroresko astardas. Ai leski terni da pe gatai le bakroreske. Ai sas leske dino, sas lenge dino la terniake, te thol pe peste šukar ai vuži lajne. Ai koda lajne si lagi Gerechtigkeit, ke voi la čačardi e khangeri. Kon si čačardi, phenel e khangeri e sunto. Ai phenel: Svinci si kodola kai vigon aven paše ka abiav le bakroresko. Ai kai si akharde pe kado abiav. Ai phenel kadala si čajčes vorbi, čajče le Devleske. Ai kate dikhas, pa kado so si pe lende, phenel, pe lende sas cala parne. Ai kodola cala parne si ek pilda ke kadala cala line le von, ke varekon da le pe lende. Ai kon da kadala cala pe lende? O bakro, o terno. Von line kadala cala lestar, ke von akceptuisarde les, primisarde les, line les ane pengo traio, kerdine pača lesa, dine čanga angla leste, ai vo vušarada le, ai vurada le andel cala le parne. Kodola cala le parne si halade ando rat le bakroresko. Vo parnarda le peske suntone ratesa. Ai vo da le pe lende, pe kaste? Pe khangeri, koda khangeri kai bešel angla leste. Amen. Ai le kuroni kai si le po šero, ašunen soski pilda si le kuroni kai si le po šero. Te džinaves ano 1 Korintiano 9, 25, 27, phenel amenge, ke del ame o Del amen la ternia e kurona kai šora či načol. Ando 1 Korintiano 9, 25 dži ando 27, phenel e korona kai šora či načol. Ano 1 Tesalonika 2:19 ai 20, ai vi ano Filipa 2:16, ai ando 4:1 del duma pa e kurona le raduimaski, ke del ame o Kristo e kurona le raduimaski. Ano Apokalips 2:10, ai ando Jakobus, Jacques, 1:12, phenel pa e kurona le traioski, ke o Jesus del ame e kurona le traioski. Ano 2 Timotius 2:5, ai 2 Timotius 4:7 dži ando 8, phenel pa e kurona kai kerel ame te avas čajče, vai čačarde, e korona kai phuril ke sam čačarde katar o Kristo, ke vo amen čačardas. Kadea si štarto kurona. Ai mai si panšto kurona andi Bibla. Ano 1 Petrus 5:2, ai dži ano verso 4, phenel pa e kurona la gloriaki. Panš kuroni si Ando Nevo Testamento, ande lila kai del duma i Bibla pa lende, kai o Jesus del le kaske la khangerake. Numa so te kerel i khangeri lensa, kana thol o Jesus kodola kuroni pa amaro shero, kon lel yek, kon lel trin, kon lel dui, kon lel panj. So te keras ame lensa? Dikh so kerde le 24 phure katar. Ek pilda si pa kadala panj kuroni ke sako yek lel yek kurona katar o Jesus, pala kodo so vo pe kadia phuv sas chacho le Kristosa. Sas lesko ilo ando Del, sas lesko ilo ando Kristo, trailas le Kristoske, o Jesus pochinel ame la khangera, ai del ame kurona. Ai Bibla del duma pa panj kuroni, del duma i Bibla. Numa, sostar gindem tumensa o verso 10, ano kapitolo 4, o verso 10. Ke kodola kuroni chi phiravas ame po shero, ai phiravas ame ando rayo lensa. Naa. Kodola kuroni chi phiravas le ame ando rayo, pa amaro shero. Kadala kuroni si amenge dine, kashte te na avas nange vastensa angla Del. Ke ame trubul ame variso te anas, te tsikavas so ame lam pala kodo ke ame samas chaiche le Kristosa. Ke o Jesus puchinel ame, kashte ame te anas leske variso, ai te na avas nange vastensa, kashte o Jesus, sar ka Stefanus kai ushtilo, kana o Stefanus mudarde les le barensa, o Etienne, kapitolo 8, ani Apokalips, mudarde les le barensa, vai ando gor, katar o 7-to kapitolo ramol, kai mudarde les le barensa, kote phenel ke o Jesus ushtilo andel pungrende, a o dad beshelas po trono, a o Stefanus, o Etienne phenel, me dikhav o cheri puterdo ai dikhav o trono le Devlesko ai pe chaichi dikhav le bakrores, le Jesusos andel pungrende. Ai sostar sas vo andel pungrende? Te tsikavel le dadeske che barimatango lo o Kristo anda peski khangeri, kai ankrel ji ando gor, ji ando merimos, sar ankreda vi vo ji ando merimos, anda pesko dad, ai anda peski vorba, sas troi chaicho le dadeske, ji ando merimos, sar ramol ando Filipa 2, vo sas chaicho ji ando merimos, er war treu bis in den Tod, sas chaicho ji ando merimos, a o Stefanus, akana sa kadia mudaren les le barensa, o Stefanus chi del mui po Kristo, chi rimol le Kristos, ke pala leste mudaren les, vai te rimol le Devles, naa, vo inke phenda o Stefanus, Tate, Devla, Raia, iertisar lenge ke chi janen so keren. A o Jesus te tsikavel ke respektuil les, ke ginel les, ke vazdel les, ke o Stefanus ande kodo momento reprezentil e khangeri, e khangeri, o Jesus dikhel ando Stefanus e khangeri, a o Jesus ushtel anda e khangeri e chaichi, anda e khangeri kai si troi, anda e khangeri kai si fidel, anda e khangeri kai ankrel ji ando gor, anda e khangeri kai chi mukel o vas le Kristosko, ai chi mukel pe katar e vorba, ai chi mukel o kamnimos le dadesko, le shavesko, ai ankerdo katar o Sfinto Duho, o Jesus lo barimatango angla pesko dad. Ai vi katkar sa kadia buchi, sa kado fialo si, kana astarde le shtar muia, te luvudin les, te den les gloria, phenel ke le 24 phure ushtile pa pengo trono, ai dine pel changa, ai thodine pe kal pungre kodoleske kai beshelas po trono, ai thodine kaleske pungre peske kuroni kai sas le, ke sas le variso so te anen ka Jesus. Sas le variso so thon ka Jesus. Ai kado si importanto, te na avas nange vastensa. Te na avas nange vastensa. Numa te avel ame variso so anas. Janen o jivano ando Korintia kai ramol, ai kai tsikavel amenge ke uni buduil po sulum, uni po kash, thol po fundamento le Kristosko, ai buduil po sulum, buduil po kash, buduil po bar, buduil po rup, ai po sumlakai, ai kana nakhel i jag le Sfintone Duhoski, unenge bucha phabon, Ai daba daba nakhen te rasen ka skepimos, te rasen ka rajo. Wie durch Feuer, phenel, sar de pa jag ke nakhen. Ai mišto ke andine o skepimos, numa nai le kuroni nai le, nai le so thon kal phungre le Kristoske, nai le so sikaven ke sas troj pe kadia phuv, ke sas e khangeri pe kadia phuv, ke mardine pe anda buchi le Kristoski, ke sas chache le Kristoske, ke rodle le Kristoski buchi, ke rodline o trajo le Kristosko, ke mukline pengo trajo rigate, ke chi mai dichonas von, ke dicholas o Jesus, dicholas leski vorba, dicholas lesko kamnimos, dicholas leski pacha, dicholas leski ravda, dicholas o frukto le Duhosko, dicholas le podarke le Duhoske, dicholas o ministero chacho, kai chaches lo makhlo katar o Del. Dicholas ke chi mai trail von, numa ke trail o Kristo ande leste. A o Jesus daba zhukrel te del ame kodia kurona, kašte te na avas nange angla lesko trono, ai o Dad kai dikhel kado te dikhel o Dad, ke khangeri si la so anel kal phungre le Kristoske. Na te avas nange vastenca. Ai chi del duma e Bibla, ane sa kadala kapitlo, ane sa kadala versuri, chi del duma pal panj kuronuri kade ande balval, vo del duma ke importanto le, ke wichtig le, ke eta katkar kana e khangeri zhal latar, ke avel o Jesus pala late ande l nuvora, ai del mui pe late sar ande glaso katar ek trompeta, sar e glaso katar ek tuturaza, ai ushten le mule, ai vi le zhuvinde si te parudjon, ai maladjuvas le Kristosa ande l nuvora, ai ingerel ame ane peski omperetsia. Te na avas nange vastenca. Te na avas nange vastenca. Vo sikavel ke del ame kodia kurona, thas la po shero, beshas lesa, numa pala kodo trubul te sikavas ke nai amenge dini te phiravas ando rajo kurona, ai kado sai dzhines vi de anda kapitolo 21, ke ame kuroni chi phiravasa. Sostar? Ke pa amaro shero, kapitolo 22, verso 4, pa amaro shero si te avel andre, mardo, ranglo andre, o anav le Devlesko, kai bushol Sunto si o Del. Sa kodo ramomo sas ka Aaron. Sa kodo ramomo sas ka Aaron, po chikat kana delas andre ando mai sunto. Sa kodo ramomo sas ka lesko chikat pe ek tablica sumlakuni, Sunto si o Del, ai chi birilas o Aaron te entrel andre te na tholas kodia tablica po shoro te sikavel ke ferdi vo si sunto, ai kado sai dzhinaves ane Apokalips 22, verso 4. Ke lesko anav avela ramome pe amare chikata, avela anda amare ginduri ramome. Chi trubul te phiravas kuroni sumlakune. Ke vo semnol ame peska anavesa, te sikavel ke ame sam leske. Kamav lokes kadala buchasa te getov, ke dikhav ke but vremia ush na chilas. Mai si ek dzhivano pal 24 phure, kate sikadem tumenge o dzhivano pa e khangeri. Pa phuro testamento, pa nevo testamento, pal 12 vitsi Israel, pal 12 apostoluri le Bakhroreske, ai kadala 24 phure reprezentin e khangeri, kai avena le Kristosa. Numa pe kadala tronuri e khangeri chi beshela. Ke ame si te vulas pale tele le Kristosa, ande vremia, kado sai dzhines ano kapitolo 19 ane Apokalips, si te avasa le Kristosa, kana avela vo po graso parno, ai vi ame avasa pel gras le parne lesa anda rajo, ai vi kote avena pa amende e lina e parni, kodo sikavel ke e khangeri vulel lesa tele, leski terni vulel lesa tele, kana avela o baro marimos, kai bushol Hamagedon. Kai marela pe o Kristo, ai mudarela le dushmanos o antikrist, kana nachona leske 7 bersh, ai chi dela, ano kapitolo 15, 16 ai 17, ai vi o 18-to kapitolo kote del duma, ai but dzhivano si, ke kado dzhivano me si te mai phutrav les, te ashunen les vi tume, kai avela o baro marimos, ai kote e khangeri vulela tele le Kristosa pel gras le parne, ai ame katiar chi beshasa. Ame si te beshas, sai dzhines kado, ano kapitolo 20, me kado si te phutrav, ai si te sikavav tumenge, numa na adzhes, na adzhes, Si o kaver kurko, si te putrav o djivano pal 24 phure, anda Phuro Testamento, kaj si 24 phure, ferdi anda Phuro Testamento. Ai kamav te sikavav tumenge ek baro, baro, baro djivano, čačes defjal baro djivano, kaj žal dži ka Kristo. Le 24 phure kaj ando Phuro Testamento le, le 24 phure. Ai kodo djivano mangav tu, čačes anda sa ilo, kašte kako adjes talares, ai o kaver kurko so dam duma, te saigetov kača buči, ko kaver kurko dav duma pal 24 phure anda Phuro Testamento, dava duma pal efta jaga, ai dava duma pal štar muja. Pa liono, pa guruv, pa manuš, ai pa eglo, pa e čirikli, kaj trail tela o čeri, pa eglo, pa adla. Ke mai angle dikhla o Johannes kadaja buči angla trono, ai pa kado mai kamav te dav tumenca duma, ai tume dikhen. Ande Bibla nai ferdi ke džines ek verso, ai phenes variso. E Bibla, e vorba le Devleski, von si sa angrusta. Kaj trubul jekh ando kaver te phandes, jekh ando kaver te phandes te kerdjos ek lanco te keres. Jekh lanco. Vai ek Puzzlespiel, kaj si cinore kotora, ai te thos le ketane, dži kaj dičhol o muj vai figura, so kamel kodola but cinore kotora te phenen. Ai vorba le Devleski si schöpferisch. Voi biril te kreil, so te kreil, ek pilda, ek gindo, ek alarimos, ek prižarimos, ek ažutimos. Ai kamav kado te phenav tumenge, phralale, o Del te svincol tume, te aven vi o kaver kurko, sabato, ke či kamav kada but, ke na čelaj but vreme, ai či kamav te cirdav la pre lungo, ai vi mange si pre but, či mai biriv kada but te dav duma, makar ke fama dem ek časo dopaš duma, numa pal 24 phure anda Phuro Testamento defjal, defjal bari buči. Žanav adjes ašundan but neve buča so inke či ašundan le. Žanav. Numa kadala buča trubul te ašunes le, te žanes le, ke andi Bibla si mai but sar ferdi so gindis ame ke ašundam katar uni phral, trubul te dikhas so phenel amenge vorba le Devleski, ke vorba le Devleski si la but te phenel amenge, ai talaras te prižaras čačimasa ande soski buči amen o Kristo andre thodas ame. So vuladas amenca. Ande soste phanglas ame. Kaj sam cirdine andre, so kamel te dikhel anda amende, so kamel talarel anda amende. Ai vi ame trubul talaras o ilo le Kristosko, gindo le Kristosko, lesko plano, lesko ažutimos, nai dosa ferdi ke boldžilam, nai dosa ferdi ke lam amaro skepimos, ke o rat le Kristosko haladas ame, užardas ame, vi ame sam akana ek hangri, si dživano kaj o Del meklas amenge ande peski vorba, kaj kodola vorbi si sar mangro, kaj phagel amari bok, sar paj, kaj phagel amari truš, sar kaj ažutil ame, vazdel ame, del ame zor te žas angle te phenas, si anda soste sam kristianori, si anda soste ke meklam i lumia, si anda soste meklam o bezer, si anda soste ke či mai rodas palal buča la lumia, ke si anda soste, ke si so ažukrel ame, bari buči si so ažukrel ame. Ai kado trubul te žanas, kado trubul te alaras, ai kado trubul te rodas. Svincol o Del tumaro trajo, ai pača le Devleski te avel pe tumende. Kado studio, vai kado čičarimos, ando YouTube, pa ek džes pa duj thav les, ando YouTube šaj šunes tuke kado dživano mai ek data, te šunes o detaj, vi te džines tuke lokes andaj Bibla, te alares, te šunes o gindo so si, so sas puterdo, so puterdžilas, te prižares koda buči, ai vi te ažutil tu kado, po kaver kurko, sabato, kana avesa pale, pe kado programo, jekh vorba tuke katar o Del, te arases, te alares, pa soste žal sa kadia buči. Anda čo trajo si, anda čo pačamos si, anda čo skepimos si, anda čo rudžimos si, te des tu gindo vi anda či familia, te aves manush zuralo ando Del, zuralo ando Duho, zuralo ande vorba, zuralo ande cho ministeri, zuralo ande cho servimos, zuralo ande cho jinimos, zuralo ande chi viziona, zuralo ande cho plano kai phanglan tu le Devlesa, zuralo ande cho phanglimos le Kristosa sako djes, kadia buchi trubul tu ande cho traio. Svintsol tu o Del, binil tu o Del, ai pacha le Devleski te avel pe tute, mai rudisavas ek data ketane, vi anda kadala manush, anda Ukraina, te svintsol o Del lengo traio, te hol o Del peski pacha pe lende, pesko duho, peski zor, pesko kamnimos, ai o kaver kurko ajukrav tume, aven, mangav tume, svintsol tume o Del, jinav tume sar mure mal, sar mure amiguri, sar mure phral, jinav tume sar manush kai interesuil tume e buchi le Devleski, sar kristianuri kai roden e vorba, kai ajutil tu ande cho traio, kai sastarel tu, kai juvindil tu, kai del tu zor, ai kai shai kerel tu te jas angle che Devlesa. Svintson, Devla, sa kadale manushen kai sas, Devla, ajes po live. Svintson lenge familien, Devla, tho chi pacha pe lende, le dar anda lengo ilo, Devla, vi anda kado marimos, Devla, kai kerel o Ruso, Devla, kai zumavel te vazdel, Devla, te kerel, Devla, baio, problemo. Devla, tho chi pacha pe sa kadala familii, pe lenge khera, pe lengo ministeri, Devla, pe lengo servimos, Devla, pe lengo traio, pe lenge khangera, pe lengi kumpania, pe lenge pastoruri, Devla, svintsosar le, Devla, ai svintson vi amare romen ande Ukraina, le pastoron, Devla, le khangeran, le kristianon, le servitoron, Devla, svintson amare romen kote, Devla, vusharav le te la cho rat, te la cho duho, te la chi zor, te la chi benedicționa, te la chi gloria, Devla, ai les ama, Devla, tu savorendar, muro Dad, muro Del, kai san trivar svinto, nais tuke, Devla, ke thos e ravda ande kadala manush, Devla, te dikhen, te ashunen, te alaren, te prijaren, te baron ando pachamos, te len zor ando traio le pachamasko, ai vi te avel le traio rujimasko, Devla, goresa, Devla, ande pengo rujimos, Devla, lenge vorbi te aven vorbi biblake, Devla, duhoske, anda cho plano, anda cho gindo, anda chi viziona, Devla. O, danke, Vater, in Christus Jesus Namen, nais tuke, Tate, Devla, ai svintson amare romen pe sa i lumia, Devla, tho cho vas pe sa i lumia pe amare rom, vi kodola kai si nasvale po covid, Devla, sastar le tu, Devla, muro Del, de le zor ai sastimos, Devla, svintsosar le, Devla, le Manivoski familia, Devla, mure phraleski, Devla, o Penaldi, Devla, leska romnja, Devla, leske shavoren, Devla, e Nadia, ai sa kodola kai nasvaile, o Shila, Devla, e Carmen, Devla, ai sa le rom, Devla, kai nasvaile, Devla, pe kado nasvalimos ando Francuzo, ai pe sa i lumia, Devla, tho cho vas pe lende, sastar le tu, ai di tu lensa, ai ankalav le avri, Devla, anda kado nasvalimos, nais tuke, Tate, Devla, ke svintsos, Devla, vi kodola familia kai hasarde, Devla, ajes penge manushes, Devla, o Pisari, Devla, kai gelo tar tute, Devla, svintson, Devla, kodola familia, Devla, de le zor te nakhen kacha vremia e phari, Devla, kai nakhen, Devla, de le zor te nakhen, Devla, tho chi pacha pe lende, cho duho, chi zor ai cho kamnimos, ai les ama savorendar, nais tuke, Tate, Devla. Amen, Jesus. Amen, Jesus. Svintsol o Del tumaro traio, ai pacha le Devleski te avel pe tumende savorende. Chompi, svintsol tu o Del, binil tu o Del, phrala, ai sa chi familia te avel svintsome ai binime katar o Jesus. Ashen Devlesa, ajukrav tume, savatone, kal 10 chasuri, please, aven te jas angle anda amaro jivano, ai pachama, chi keisa tu te avesa te ashunes. Bari buchi ashunesa, ai si te mishkil cho traio, sar vi ajes, azbada tu o Del zurales, ker buchi kadale vorbensa, ai o Del svintsol tu ande cho traio. Ashen Devlesa.